Deputy County Commissioner bwa ensemo ya Nyamira South Florence Obung'a nigo agokeire egetambokero ki'abanyanyimbo ase ekaunti ya Nyamira banyare koba bakoimokia na koenekia buna banyare koba bagokora obonyabi bw'amarwa aria atancheirie. Gagokwana korwa ase egetaseni ki'abanyanyimbo kia Nyamira nigo Florence anyare koba gagoteba ng'a ngoetera ase okobwaterana okuya korwa ase abamenyi B'ensemo ya nyamaiya, naboigo obw'amato obuya bwanyare koba bokorerekana gati y'abamenyi abo amo nabanyanyimbo abanyare koba bakoirera kobeka abakagerwa b'oboonia bw'amaruya atancheiri biara. Naboigo koenekia gose korwa ekurata yaye entindi buna anene obisi yaye neche koba gekoenekia buna obonyamiobe bwanyare koba bokogenderera, naboigo gotogutera are oboonia bw'amarwa ande onsi atancheiri ase ensemo eyio. Omosaki oito bw'amang'ana Amaya korwa ecounty ya Nyamira uhum nigo agenderete koba akoyabwatia, naboigo ngotoare ase enchera y'oboikeranu gochia chinsa chi'amagoroba, korende bono iga tiga ngotorore ayagendererete ande nase ensemo eyio ya Nyamira. Madam Obunga Florence, the Deputy County Commissioner Nyamira South, jana usiku tulifanya operation ya pombe kwa area ya Nyamira, Nyamaiya division. West Mugirango location, Bomabacho sub-location, Monga village. Tulipata ujumbe kutoka kwa wananchi ya kwamba kulikuwa na mtu mwenye alikuwa anapika pombe. So acting on that intelligence tulipanga operation mzuri na tukaenda huko usiku saa 9. Tulipata pombe 85 liters of chang'aa, pia tukapata 640 liters of kangara na pia tulimwaga 960 liters of kangara. Pia tulichukua apparatus ya kufanya hiyo distillation apparatus tulipata katika hiyo boma. Pia ningependa kuongezea ya kwamba huyu mama Lilian ameshikwa mara nyingi sana. Tutatafuta zile files zake za zamani tuongezee ili hii kesi iwe na uzito kabisa. La sivyo, ningependa kushukuru wananchi wetu na sana sana police officers wetu kwa vile hii operation tulianza kitu saa 2 usiku. Tulikuwa tumetuma askari wafanye recce, alafu tukaingia baadaye saa 9 ya usiku. It was very successful and I want to appreciate our officers.